Tiens, je te transforme en crapaud. Ça t'apprendra à te moquer de moi. Aketus ha laouen. E CP emañ ar vugaligoù-mañ o teskiñ lenn ha skrivañ. Hiziv 'pad an eurvezh n'eo ket o skolaerez e-tal dezho, met tud a-youl vat o stourm ouzh an dislennegezh. Seurt vretoc'h ma neus ar c'haoueder mañ tost eus al leur seurt vel a rey. Pegen a zigar din tout an nourioù war ar bed a lak 'neñ da gemer anodegezh gant gerioù nevez. 'Ba 'n istor a lak 'neñ da gompren an traoù. Hag gemer plijadur. Ha ma 'peus plijadur war an dra, eh bien 'peus c'hoant da gontinuer da gaout ar plijadur en-dro. Digas ar blijadur da lenn, setu ar ger-stur. An dud tapet gant an dislennegezh n'int ket dizesk. Bet int bet er skol, met n'int ket deuet a-benn da vestroniañ an diazoù. Ah ouais, ar veilh n'eus ket bet ar plijadur-se na, pa deuv bras, eh ben n'eus ket interest na ba leur na. Asto, ar pezh a nebeut n'eus desket bar skol a goll. Hag pa deuv bras, eh ben e kollet bar veuh, pe gaver kamod da lenn. En em vodañ a ra ingal an dud a-youl vat-mañ e Triagad pe Penmarc'h. Tost eo o c'halon ouzh kudenn an dislennegezh a c'hellont gwelet war ar bemdez. An ti-koñvers bras, ur vaouez 'noe goulenn diganin pere skrivet ha disoñj em eus ma lunedoù d'ar gêr. Bon. Ha gouze 'm eus soñj ar vaouez-se ne ouie ket mod da lenn. N'on ket kat da lenn hein, evit tout an traoù, evit mont ba ti ar medisin pe evit pren bilhejoù evit ar train pe forzh per quoi. Dav eo ober tout hein, dre internet. Tapet zo 2,5 million a dud gant an dislennegezh e Bro-C'hall. Warc'hoazh noz vo kinniget ur brezegenn e Triagad gant ar skrivagnerez Aline Le Guluch he doa desket da lenn pa oa 50 vloaz.